Tide na di 4th de ɔf Epril 2023. Wan mɔ de, Prɛsidɛnt Bio go 5 ia na da chia, na State House. Wi go kam dil wit dat. We i dɔn klɔk in 5 ia, dɛn wi si aw i dɔn diliva di gudis dɛn we i bin prɔmis pan di las manifɛsto, ɛn wetin i ad ɔntɔp am we nɔ bin de na di manifɛsto. Bɔt fɔ tide, wetin apin yɛstade na Mile 38. Wi bin de ɔn Satide, ɛn a bin de bil scenario. A nɔ no if yu mɛmba ɔf wetin di difrɛn scenarios dɛn we a bin de bil se, wɛl, ɔn Sɔnde, we Dr. Samura go en route to Fritɔng, we i go ol rod fɔ se i de go na tɔŋ frɔm Lungi. A lot of pipul se, o, wɛl, we dɛn kɔl Dr. Samura se, e, tin wi bin dɔn tɛl yu se rali, i se nɔ, nɔto rali, na wɛlkɔm, ɔl dis tin dɛn. Yɛstade, Salon polis bin gɛt fɔ faya tia gas. Pipul se dɛn faya live ammunition. Da wan de, Salon polis nɔ gri fɔ kɔnfam am, fɔ se dɛn bin faya layv bulɛt yɛstade. Bɔt wetin dɛn gri se dɛn faya, dɛn bin faya tia gas. I dipɛn ɔn di lens we yu tray fɔ si wetin bin de apin na Mile 38. I dipɛn ɔn di lens. Yɛstade, a lɛf de fɔs. Bikɔs wi na afwe wi bin stɔp o, wi ripɔta dɛn bin dɔn rɛdi. Dɛn bin dɔn rɛdi. Bɔt a bigin si wetin a de si naw, a se, wi nɔ gɛt da inshɔrans de fɔ wi woka dɛn na Salon. A se lɛ ɔlman fɛn in os rod. Yɛs. Lɛ ɔlman fɛn wetin? In os rod. Na so a tɛl dɛn. Wi dɔn rɛdi. So usay wi gɛt fɔ tek am frɔm? Wɛl, na Dr. Samura in yon layv we i bin de du, na wisɛf bin gɛt fɔ tek we wi shia. Bɔt da wan de, na wan sayd lens. Ɔda difrɛn vidio dɛn de we yusɛf dɔn si. I dipɛn ɔn udat de pan di vidio ɛn wetin i de tray fɔ mek yu si de apin. As it is right now in Sierra Leone, right now, election is drawing closer. Wi gɛt 17 pɔlitikal pati, bɔt wi gɛt tu pɔlitikal pati. Am I communicating here? Wi gɛt 17 rɛjistad pɔlitikal pati na Salon, bɔt wi gɛt tu pɔlitikal pati. Na tu wi gɛt na Salon. So dɛn tu pɔlitikal pati ya, na dɛn dɔn de ɛkschenj di chia na State House. Ɛn as it is, usay wi de rayt naw, 2023, di wan dɛn we de na do tink se this is their time. Dɛn fil tu se di wan dɛn we de insay dɛn pafɔm so badly that no mata wetin bin dɔn apin 11 years ago, dis na dɛn tɛm fɔ kam bak. Di wan dɛn we de insay, dɛn tink se di wan dɛn we de na do, dɛn bin dɔn pwɛl di pas 10 years. Dat we dɛnsɛf sidɔm so, dɛn dɔn so mek dat na no runoff. The people of Sierra Leone are caught in the middle. Na wi gɛt fɔ disayd. Wi di pipul, na wi gɛt fɔ disayd. PPRC kɔmɔt frɔm nowia. Kpakɔm. I se nɔ, durin ilɛkshɔn una de dans dans tumɔs. O, in the name of street rally. So PPRC kam wit dɛn yon se, wɛl, una dɔn dans tumɔs, wi nɔ si natin. Naw una fokɔs ba. Una fokɔs. Una fokɔs. Bikɔs wetin dans dɔn gi una? Natin. So sɔntɛm if una fokɔs naw, una go ebul fɔ aks di rayt kwɛstyɔn. APC se, usay PPRC na ya? Nɔ. Bikɔs wi de si di prɛsidɛnt de go ɔp ɛn dɔŋ, i de kampen. In the name of wetin? Thank you tour. Ɔda pɔsin go tɛl yu se, Ernest Koroma du am. We insɛf bin de, afta i bin dɔn kam wit Samura, we dɛn bin se, yu sabi am, yu nɔ sabi am. Wetin bin apin da tɛm de? I se insɛf de go tɛl tɛnki. Udat i bin de go wit? Dɔkta Samura na in i bin de go wit, we i bin de go tɛl tɛnki. I se, wɛl, wetin? Da wan dɛn de, dɛn bin du am, so dɛnsɛf de du am. Ɔda pɔsin go se, wɛl, wet o, wetin na di New Direction? If di New Direction tɛl wi se wetin dɛn wan dɛn de du, na New Direction dɛn de kam go, way dɛn lɛk fɔ de rifa to wi fɔ se dɛn wan dɛn de bin du am trade, way wi nɔ fɔ du am naw? Way? So wi di sitizin dɛn naw, wi jɔs sidɔm, wi de wach dɛn, se, usay wi de? Bɔt yu gɛt sɔm sitizin dɛn bak we nɔ de sidɔm wach, we dɛn de patisipet. Dɛn de patisipet. Di wan dɛn de we de fɔ di SLPP, yu gɛt di wan dɛn we de fɔ di APC. Dɛn we nɔ de dɔŋ say, wi jɔs sidɔm de luk. Ivin do dɛn ɔlwez de se, na ya wi de. It's up to you. Bɔt wan tin we a fil se wi ɔl go gri na ya se wi want pis na Salon. Wi want pis na Salon. Dis pis we wi gɛt, wi wan kɔntinyu am so. That's why some of the songs dɛn wi kin ple dɛn na ya, jɔs fɔ rimaynd wi usay wi kɔmɔt trade. Ɛn wan tin we mi, Triple A, fil to se de mek pis kɔntinyu ɛn flo na kɔmyunikeshɔn. Kɔmyunikeshɔn. A fil to se di we di political landscape de naw, less communication, more confrontation. A de sho yu se na mi gɛt di pawa. A de sho yu se a gɛt di folowa, I can do this bikɔs pipul dɛn de biɛn mi. Yu se na dis fɔ du? Nɔ, a nɔ de du am. Mi na dis a de du. Yu se lɛ a du dis, way a fɔ du dis we de agens di kɔnstityushɔn? Nɔbɔdi nɔ de si rizin fɔ wan fɔ kɔmyuniket. Ɛn if wi nɔ de kɔmyuniket as stakeholders dɛn, a fil se wi di sitizin dɛn go kɔntinyu fɔ de sɔfa. Way mek a se so? Yɛstade, we dɛn bin de faya di tear gas, a lot of pipul dɛn, a lot of motoka dɛn bin de kɔmɔt na di provinces. Na wi wan gren rod da wan de. If yu nɔ pas na da rod de fɔ go na tɔŋ, my dear, pas yu go pas Obalunge. Yɛs. Na wi rod da wan de fɔ go tɔŋ. Pipul dɛn we nɔ bin gɛt natin fɔ du to Dɔkta Samura convoy ɛn to wetin polis se di convoy dɔn pas mak. Pipul dɛn we nɔ bin gɛt natin fɔ du to am, dɛn ɔl bin tes tear gas yɛstade. Yu tink se i bin rayt? Dɛn ɔl tes tear gas. We da pɔsin, i dɔn lɛf usay i de kɔmɔt, i se lɛ i rich na tɔŋ saful. Bɔt insɛf dɛn gɛt fɔ tear gas am. Sierra Leone Police, how do we de-escalate situation? Aw? Wetin na di rules of engagement bifo wi de kam to di last resort? How do we de-escalate situation? Because at the end of the day, dɛn bin kɔmyuniket, dɛn bin tɔk, dɛn gri, dɛn kɔntinyu. Bɔt ɔl da tear gas we dɛn west, ɔl di tear gas we dɛn west, na stet mɔni. Yu se, o, na fɔ de-escalate, na fɔ kam di situation dɔŋ. Aw? Aw? Dɛn go se Triple A, nɔto so izi, bikɔs wi de kam lisin to wetin Sidi Tuni se, to wetin polis se, ɛn to wetin wi go ivin bring Ibrahim Tomi, wetin i tink bɔt dis ol ishu. Di convoy tumɔs fɔ Dɔkta Samura fɔ kam insay tɔŋ, that's fine. Oke, wi de stɔp una na ya fɔs. Una tek dis wan len fɔs ba, bikɔs na tu len de de. Una tek dis wan len fɔs, mek dɛn wan dɛn we nɔ gɛt natin fɔ du to una convoy, mek dɛn pas. Mek dɛn pas fɔs, mek dɛn de go, whilst wi de sɛtul di ishu wit una. Na da de wi go ebul ditamin ɔmɔs pipul dɛn tru tru de pan una kɔnvɔy. Bikɔs as at naw, APC go se, wɛl, di pipul dɛn de se na pas dɛn de pas bikɔs wi mit dɛn blɔk bifo wi de kam, na in mek. Ilɛkshɔn de kam. Di prɛsidɛnt we sidɔm naw de kɔmpit. I de kɔmpit. Ɔndastand dis. Dis wan na jɔs lɛk 2007. Nɔto lɛk 2018, bikɔs wetin du? Ernest Bai Koroma at dat tɛm de go. So di tɛnshɔn de lɛs. But as long as all the powers that be de pan di kɔrɛnt prɛsidɛnt rayt naw, ɛni kayn we, APC go de kray fawl. Ɛniaw yu tɔn am, dɛn go ɔlwez kray fawl. Aw di Salon polis go ebul fɔ mek, a no se Salon polis nɔto, as lɔng as yu nɔ de na gɔvmɛnt, nɔto yu favorit. As lɔng as nɔto yu de na pawa, Salon polis nɔto yu favorit. Wi dɔn yɛri usay Salon polis de tɛl wi se dɛn na di gɔvmɛnt ɔf di de na in dɛn de sav. There is a video to it. Bɔt aw dɛn go mek, Amɛrika dɔn kam tren, dɛn de tren dɛn o abawt dis ilɛkshɔn, aw fɔ polis ilɛkshɔn and all these things. Fɔ faya di tia gas na wan. Fɔ faya na wan, bɔt ɔlso na mɔni dat de, ich tia gas kɔst mɔni. Da tɛm we dɛn faya di tia gas, was it really necessary fɔ di tia gas? Yu go se yɛs, bikɔs dɛn bin dɔn kɔnfrɔnt dɛn, dɛn bin dɔn, wi si ɔda vidio usay sɔm man de pul klos and all these things. Wi si am. But how do we de-escalate situation so dat di wan dɛn we nɔ gɛt natin fɔ du wit dis, dɛn nɔ go fɔl? To ɔl wetin Salon polis se, dɛn nɔ ivin kot ɛni say we tɔk bɔt se PPRC se nɔ fɔ rali. So di rali yon na X, i nɔ de pan dis wetin apin yɛstade. Dɛn se dɛn bin gɛt a gentleman's agreement fɔ se na onli 10 motoka na in Dr. Samura fɔ de wit. Dɛn provayd sikyɔriti frɔnt ɛn biɛn. Dɛn se, bɔt bay di tɛm we dɛn de rich, di motoka dɔn pas ɔmɔs. Bikɔs pipul dɛn bin de wet dɛn na rod fɔ de kam jɔyn dɛn. Ivin Sidi Tuni se na Mashaka dɛn jɔyn di kɔnvɔy. Mashaka, na de dɛn jɔyn di kɔnvɔy. So which means se di wan dɛn na Fritɔŋ bin dɔn de kam wet na Mashaka fɔ kam wit am. Dɛn bin dɔn de wet fɔ kam wit am. At the end of the day, aw dɛn ɛnta tɔŋ? Na di sem 10 motoka? Nɔ. Bikɔs wi ɔl si am. Wi ɔl si am se nɔto di sem 10 motoka. Ivin do dɛn se, o, na di gentleman's agreement and this and that. But I feel to say, if mi bin gɛt kɔt ɔp, mi jɔs de kɔmɔt na di provinces, a nɔ gɛt natin fɔ du to da kɔnvɔy, ɛn Salon polis kam bigin faya tia gas, we mi, nɔ, na pas a de pas. Bo, i rayt? Aw Salon polis bin tray fɔ kɔnten dɛn na Mashaka? Mi, a nɔ bin de de. Bɔt aw i tray fɔ kɔnten dɛn? Dɛn bin tɛl dɛn se una ɔl tek wan len. Sins na tu len de ya, una tek wan len. Una kin pak biɛn unasɛf as lɔng as una kɔnvɔy bi. Dis ɔda len, una lɛf am lɛ dɛn pipul ya we nɔ miks, lɛ dɛn kam pas. I don't know. Abdulai Luku Sule se, why so many vehicle na in yon pɔynt Sɔnde? Why so? Lɔ de naw fɔ se ɔmɔs vehicle fɔ pas na rod ɔ ɔmɔs vehicle fɔ de biɛn presidential candidate? This is the thing, yeah? Rayt naw, di prɛsidɛnt de, let's call a spade a spade. Rayt naw, di prɛsidɛnt de on a thank you tour. And he is a presidential candidate. Ɛn di tin dɛn we i de du pan da thank you tour de, i de tray fɔ galvanize vot, i de tray fɔ gɛt pipul, na kampen i de kampen. Dr. Samura bak, na wetin? Na presidential candidate. Na presidential candidate insɛf. Yɛs, di prɛsidɛnt na di prɛsidɛnt, na di fountain of honour, na ɔl dis laurels dɛn we wi dɔn put pan di prɛsidɛnt. Wi de si se most minista dɛn de wit am rayt naw pan di thank you tour. Di convoy i lɔng lɛk i de de. So, I think, I don't know, na Salone Police, na ECSL, na PPRC, us tɛm dɛn de tray fɔ mek di prɛsidɛnt as a presidential candidate for the next election? Aw? Because as it is right now, wi na luk wi gɛt, sidɔm luk. Bɔt during da process de nɔ min to se wi go sɛt wi mɔt. Na in mek wi gɛt state institutions ɛn Sierra Leone Police na wan. Fɔ jɔs gɛt a level playing field fɔ ɛvribɔdi. So di prɛsidɛnt rayt naw de go arawnd as the president of the country and as a presidential candidate. I nɔ gɛt limit to di vehicles dɛn we de biɛn am. Bɔt Salone Police, na dɛn bɛst no aw dɛn kin provide security. Na dɛn bɛst no aw dɛn de provide dɛn security. Na dɛn gɛt di intelligence. So yɛstade, dɛn disayd se no, yu nɔ fɔ pas 10 motoka. Wɛl, naw i pas 10 motoka. So yu dɔn si? George Kamara se, i se Triple A, di prɔblɛm, Salone Police o, Samura Kamara in tim o, dɛn nɔ kɔnsida di ɔda sitizin dɛn we bin jɔs de go abawt dɛn daily business. Bɔt na dɛn ɔl tu miks pan da standoff de. Triple A, as lɔng as na pati drɛsin prɛsidɛnt, nɔto official tour. Dat min na di sem wit Samura Kamara. I se if di prɛsidɛnt yuz mɔ dan 50 vehicle, Samura nɔ gɛt kwɛstyɔn tu. Salone Police, una dɔn caught up into dis wan. ECSL, PPRC. Yu no, thinking about this, a bigin tink se, way dɛn kin lɛf di kampen fɔ lɔng, bɔt unofficial kampen kin dɔn bigin? A bin aks na ya di ɔda de, aw ali wi go opin se lɛ kampen bigin? Aw? Aw? Na aw, aw? Bikɔs as it is now, kampen nɔ bigin yet, PPRC nɔ ebul lɛn tu pati ya. Dɛn nɔ ebul APC, dɛn nɔ ebul SLPP. Di smɔl pati dɛn, di kɔna we dɛn dɔn kwis dɛn wan, dɛn de luk lɛk dɛn dɔn kɔna yanda. Ɛn? Luk lɛk dɛn dɔn kɔl na yanda. Masako Evans se Triple A, i de tɔk, i se, way yu de tɔk lɛk se lɔ nɔ de na di kɔntri? Yu nɔ go kɔmpia Amada to Samura. Ɔrayt. Mabintiawa de se in na Salon polis ɛn PPRC, in tink se na dɛn na di prɔblɛm. T-Guy se difrɛns de bitwin di tu kɔnvɔy dɛn in kwɛstyɔn. I se bikɔs APC, dɛn viable, liable, dɛn virtually liable fɔ mek dɛn brok di rule of law. While di SLPP kɔnvɔy, dɛn less confrontational. To am, di polis dɛn du di rayt tin. I se i nɔ go ebul trɔs any of di APC kɔnvɔy. So naw APC dɛn na di bad wan. Na dɛn gɛt ɔl di trɔbul, ɛn? So wetin apin na di SLPP ɔfis na Moyamba? Ɛn? We tink se SLPP is all the saints. Wetin apin wit dɛn ɔfis? Wetin bin apin de na Moyamba? A nɔ no aw wi kin tray fɔ cajole di wan dɛn we wi de sɔpɔt, thinking to say the one is worse than the other one. It just depend on wetin yu de si. A fervent APC supporter, ɔl wetin i si yɛstade, na Maada Bio, na in de tray fɔ wetin sɛf, Samura. A fervent SLPP supporter tink to se di APC dɛn, dɛn de tray fɔ kam mek lɛk fɔ se bikɔs na lawless party. That's all we see. Eh? That's all we see. Bɔt wetin wi want na wi kɔntri na pis. Ɛn fɔ mek pis ren, kɔmyunikeshɔn fɔ tek ples. Communication and less confrontation. Abdul Tawali, thank you for the stars. Na so mi tink. Eh? Judge Kamara se, i se sɔntɛm, wɛl, sins usay wi de so na di stet, sɔntɛm dɛn dɔn pwɛl wi. I se, bɔt wet o, ɔmɔs tɛm dɛn de alaw di kandidet dɛn fɔ kampen? I se bikɔs ustɛm sɛf di sitizin dɛn go ebul lan frɔm dɛn kandidet ya wetin na dɛn plan fɔ wi? Eh? Oke. Masako Vandi se, in de tɔk se dɛn gɛt fɔ wok within the ambit of the law. Oke. Kamara Wuri, yu nɔ bin de rɛjista wetin wi de tɔk, ɛn? Bra, nɔ, nɔ du am o, nɔto ya. Wi de mek yu wet fɔs 15 minit. Yu go kam insay bak. Eh? Yu go kam insay bak. Bɔt dis wan we yu du so, nɔ, i nɔ kɔrɛkt. Nɔto ya. Nɔ krɔs ya o. Eh? Nɔ. Wi dɔn pul landedi. Bɔt nɔ, nɔ du am o. Wi nɔ kɔs na ya. Ya? Wi nɔ kɔs ya, duya. Yu ebul kɔmyuniket to da pɔsin if yu fil se yu nɔ wetin sɛf, but in a civil manner. Eh? Ya? Abeg. Nɔ kɔs ya, duya. Nɔ nid fɔ kɔs fɔ mek bigin. Nɔ, u nid wan na ya? Yu go wet 15 minit, yu kam insay bak, da tin de, yu at go dɔn kol, ya? Bintu Sama, thank you for the stars. We can communicate without wi nɔ kɔs wisɛf. Big. Ɔrayt. Naw kam bak to mata. Lɛ wi lisin Sidi Tunis na Radio Democracy 98.1 on in yon akawnt. What happened? On in yon akawnt. Ya? Lɛ wi lisin to Sidi Tunis. Ya. Oke. Lɛ wi go. Fɔ kam tɔk mɔ on these issues ɛn wetin na di pozishɔn ɔf di APC pati. On di fon naw, wi gɛt Sidi Yaya Tunis, we na di National Publicity Secretary. Good morning, Mr. Tunis, and welcome to the program Good Morning Salone. Good morning. Thank you very much for getting me online. Ɔrayt, yɛstade aftanun, nyuz ɛn pikchɔ, vidio dɛn we bin go vayral, de sho se una pati sɔpɔta dɛn wit di June 24 presidential candidate, de alɛj se militri ɛn polis bin blɔk dɛn na Mile 38 on dɛn we fɔ ɛnta insay Fritɔŋ. Jɔs stat fɔ ɛksplen, lɛ pipul dɛn gɛt a klia ɔndastandin wetin ɛgzaktli bin apin yɛstade na Mile 38. Well, thank you very much. Wetin ɛgzaktli apin na dat, wɛn Dr. Samura Kamara lɛf Lungi, i bin gɛt fɔ pas tru Port Loko bikɔs initially i bin fɔ krɔs wit di fɛri, bɔt yu ɔndastand se di fɛri savis bin terminated or suspended. So i bin gɛt fɔ pas tru Port Loko ɛn dɛn gi am ɛskɔt. I bin gɛt polis we de lid in kɔnvɔy, ɛn polis ɔlso bin de na di bak ɔf di kɔnvɔy. Wi bin de Mashaka ɛn wi ɔl muv kam Mile 38. Bɔt wɛn wi rich Mile 38, wi nɔ bin ebul rich na di chɛkpɔynt bikɔs wi ɔlrɛdi mit, dɛn dɔn blɔk di chɛkpɔynt ivin bifo Dr. Samura Kamara in kɔnvɔy de rich de. So a want pipul fɔ ɔndastand da wan de. Wi mit di chɛkpɔynt blɔk, wi mit viikul dɛn bifo wi, ɛn wi ɔlso mit dɛn ɔlrɛdi bin dɔn faya wan viikul in fo taya dɛn ɔl. Yu de yɛri, ɛn? I se allegedly dɛn bin dɔn faya viikul taya. Bɔt lisin na nɔmɔ we i de ɛksplen on in yon akawnt. So wɛn wi rich de, di swipa we bin de lid dɔktɔ in kɔnvɔy, we na polis viikul, tray fɔ circumvent di motoka dɛn we blɔk wi so dat dɔktɔ go ebul pas. Bɔt dɛn wɛn wi gɛt klosa, wi notis se a big polis trɔk and also a Toyota Land Cruiser polis motoka bin ɔlrɛdi krɔs di rod fɔ blɔk so dat motoka nɔ go pas. Dɛn bin totali blɔk da rod de, so motoka nɔ go pas. So sɔm ɔf wi kam dɔŋ ɛn ɛngej di wan dɛn we bin de lid, di kɔnɛl we bin de de, and also the head of the police we bin de de fɔ no wetin ɛgzaktli na di ishu. Na in dɛn se dɛn bin dɔn gɛt agrimɛnt se na onli 10 motoka fɔ de na dɔktɔ in kɔnvɔy, so dɛn go onli alaw dɛn 10 motoka dɛn de fɔ pas. Wɛn dɛn pas, dɛn dɛn go disayd wetin go apin to the rest of the other vehicles. Nti de pe atɛnshɔn, ɛn? Which wi se, okay, that is fine. So wi tray fɔ tɛl dɛn se, okay, if that is the case, fayn. Wi go kawnt di 10 vehicles dɛn. Bɔt dɛn motoka dɛn we de bifo wi, we dɔn blɔk wi, we nɔ ebul pas, una mek lɛ dɛn go ɔlrɛdi ahead. So dat bifo wi dɔn rich, una dɔn ɔlrɛdi blɔk. Dat dɔn klɔg di trafik. So una mek lɛ dɛn go ahead wan tɛm, so dat i go klia di trafik, ɛn dɛn di 10 vehicles we una want mek dɛn de na dɔk in kɔnvɔy, dɛnsɛf go pas. Na in dɛn se nɔ, lɛ dɔk in motoka pas nɔmɔ, di 10, dɛn di ɔdas dɛn go disayd. But then there was no way wi fɔ ebul pas. So wi bin gɛt fɔ go to dɔktɔ sɛf sɛf, Doc engage dɛn on the same issue ɛn tɛl dɛn se, oke, fayn. Una se 10 vehicles, even though that is not right, nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ tɛl pɔsin ɔmɔs vehicle i fɔ waka wit na dis freeway, dis na highway, dis na busy way. Oke, naw CD de se dis. Bɔt originally, di polis in se dɛn bin dɔn gɛt agrimɛnt se na 10 motoka. Bɔt ya, i de se nɔbɔdi nɔ gɛt rayt. But they agreed. Oke, kɔntinyu fɔ lisin. Bɔt wi go stil adhere to wetin una se. Lɛ di vehicle dɛn we blɔk wi go ahead fɔs. Wi de ɔn da wan de, na in anɔda truckload of OSD dɛn kam, dɛn Land Cruiser, pickup van dɛn. We dɛn kam naw, dɛn nɔ ivin wet. As dɛn rich, dɛn jɔs bigin fɔ ala ala. Dɛn bigin fɔ shut tear gas, dɛn faya tear gas. Ɛn as una si di videos, dɛn bin de aim directly at wi, to a point dɛn bigin faya directly at Doc in motoka. Yu no, dɛn faya up to about sɛvin, et shots of tear gas canisters directly at Dr. Samura Kamara in motoka. Dɛn de aim at di vehicle, yu no, dɛn de aim at wi. Dɛn ivin atak Momodu Maligi. Dɛn bit am, tro am on the ground. Dɛn also, in the process of somebody trying fɔ go rescue Momodu, dɛn also faya di financial secretary in fut wit di tear gas canister. I bin gɛt fɔ wund ɔn in fut. Ɔda pipul dɛn de we gɛt kɔt dɛn na dɛn ed. Sɔmbɔdi gɛt kɔt na in fɔhed. Yu no, so wi de pan da wan de, wi ɔl lɔk wisɛf insay wi motoka dɛn naw, dɛn de faya at wi. So eventually, di situation calm down smɔl. Di colonel kam bak, i kam mit dɔktɔ se, yu no, wi fɔ muf. Dɛn Doc se nɔ, i nɔ de go no say. So di colonel disayd fɔ kɔl di IG, we leta kam de, in ɛn a tink na di deputy CDS. Yu de yɛri? Lɛ wi muf. Dr. Samura se i nɔ de go no say. So di colonel, a nɔ no if na bin special force colonel, bikɔs 38 Checkpoint nɔ gɛt colonel. Bɔt di colonel bin gɛt fɔ kɔl higher authority. Dɛn na di head of Sierra Leone Police, we na di IG, ɛn di sɛkɔn man na di military. Dɛn ɔl tu kam na di scene. Wi ɛksplen di sem tin to dɛn. So di IG bin gɛt fɔ engage. Bifo wi kam luk at aw una bin rizɔlv di situation yɛstade. Hello? Hello? Bifo wi kam luk at aw una bin ebul fɔ rizɔlv di situation yɛstade, lɛ wi go bak to di issue we di polis de put se agrimɛnt bin de bitwin dɛn ɛn di APC pati se di vehicle dɛn we fɔ fala una presidential candidate, i sɔpoz fɔ bi 10. Ɛn di vehicle dɛn we bin de biɛn di presidential candidate yɛstade, i de above 10, we bin mek dɛn gɛt concern ɛn dɛn bin stɔp di presidential candidate na Mile 38. Ɛn unasɛf as a party gɛt responsibility fɔ uphold the laws of the land. If agrimɛnt dɔn de bitwin una ɛn di polis, way una nɔ bin go akɔdin to da agrimɛnt de? Wɛl, ɔndastand wetin a se earlier. Nɔ fɔgɛt se di convoy lɛf Lungi fɔ kam Freetown. Ɛn di convoy lɛf, Khadija, there is no way yu go ebul determine se if convoy of vehicle dɔn pas, na an expressway da wan de. A go kɔl am so, na highway. Yu nɔ go ebul determine se ɔl di vehicles dɛn we de drayv biɛn na Dr. Samura in convoy dɛn de fala. Una dɔn lɛf ɔlrɛdi Lungi. Yu we de sɔpɔt political rally. Dis nɔto political rally tɔk o. Bɔt yu de yɛri naw di defense of CD Tunis, nɔto so? Fɔ se di convoy dɔn lɛf, udat jɔyn na udat nɔ jɔyn. So if issue kam pan political rally, yu jɔs tink bɔt dat. Yeah? Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin bɔt wetin apin yɛstade na Mile 38. Na 10 vehicles una lɛf. Polis de lid, polis de biɛn. Oke? That is one aspect of it. Secondly, una rich, lɛk a se, by the time, bifo wi rich Mile 38, dɛn ɔlrɛdi bin dɔn blɔk de bikɔs wi mit huge trafik de. Dr. Samura Kamara in convoy mit huge traffic. It was already blocked. So i nɔ mek sɛns fɔ se di convoy bin gɛt mɔ dan 10 vehicles, na in mek dɛn blɔk Mile 38. Nɔ, bikɔs bifo di convoy rich de, dɛn bin dɔn ɔlrɛdi blɔk de. Ɔrayt. Yu si we a de tɔk bɔt communication, ya? We dis convoy stat, polis de lid bifo, polis de biɛn. Na di polis dɛn de fala, nɔto so? If Salon polis bikɔm concerned, dɛn tink to se di convoy dɔn pas wetin wi se. Na dɛn de lid. Yɛ? Dɛn kin kam, bay di tɛm dɛn de rich 38, dɛn tek wan len, dɛn pak de. Dɔn dɛn jɔs tɛl ɔl, jɔs du di sayn se go na kɔna, pak na kɔna, pak na kɔna. Bikɔs wetin du, dɛn wan dɛn we dɔn go blɔk go dɔn communicate to dɛn wan ya se, wɛl, di convoy dɔn big pas bak o. Bɔt if si di Tunis de tɛl wi se dɛn bin dɔn blɔk bifo dɛn de rich de, udat tɛl dɛn wan dɛn de se di convoy dɔn pas mak? Udat tɛl dɛn se di convoy dɔn pas mak? Communication. Di wan dɛn we blɔk fɔ dɔn tɛl di wan dɛn we de escort dis convoy se, as una de kam, duya, maybe 20 feet towards da fɔs crossbar we wi kin put, una jɔs tek di extreme lane, una pak de. Una jɔs pak de so dat una go mit wi de naw, wi go jɔs gi di sayn se lɛ ɔlman pak, lɛ ɔlman pak. Wi kin ebul sɔlv da wan de naw, aw wi de kam pas, aw wi go du am. Dɛn wan dɛn we de kɔmɔt na di provinces we nɔ gɛt natin to du to di convoy, dɛn kin tek di ɔda len dɛn pas. Izi. Na so mi bin fil o, wit mi yon non-Sierra Leone police thinking mind. Bɔt sɔntɛm, bikɔs na Salon, sɔntɛm da we de we a ɛksplen so nɔ ivin pɔsibul. Bɔt lɛ wi kɔntinyu. So pipul gɛt fɔ ɔndastand da wan de. So a nɔ go ebul comprehend se na bikɔs di convoy bin gɛt mɔ dan 10 vehicle mek dɛn blɔk de, bikɔs wi mit dɛn bin dɔn ɔlrɛdi blɔk de. So there must have been another reason why dɛn blɔk. That is one. Two, even if that was the case, nobody, ɔl dis pɔsin we una se fɔ gɛt 10 vehicles sidɔm, i de engage di polis. Negotiation de go ɔn. Way dɛn faya at in motoka directly? I sidɔm insay in motoka, way dɛn bin de faya tear gas at in motoka directly? Way dɛn bin de faya tear gas at di pipul dɛn we de arawnd di motoka ɛn we sidɔm insay ɔda vehicles? So these are all questions we wi as a political party de aks. Ɛn Khadija also, way mek, in fact, dis na presidential candidate. There is no way Dr. Samura go de muv arawnd dis kɔntri, yu ɛkspɛkt se na onli 10 vehicles go de na in convoy. He is a presidential candidate, for God's sake. Di stet sɔpoz fɔ provayd security fɔ am. Bɔt way mek dɛn ɔlwez se i gɛt fɔ de tek polis clearance? If i wan go se tɛnki sɛf, i gɛt fɔ tek polis clearance. I mean, this is a presidential candidate. I deserve some amount of respect. Dɛn nid fɔ accord am rɛspɛkt. Yu nɔ go ɛkspɛkt se i go de muv on a highway like that ɛn yu se i fɔ onli gɛt 10 vehicles na in convoy. We dɛn dɔn bigin fɔ limit ɔmɔs vehicle sɔmbɔdi fɔ de drayv wit. We? Yu stet se sɔm ɔf una sɔpɔta dɛn de na polis an naw. Sɔm ɔf una sɔpɔta dɛn, dɛn bin bit dɛn yɛstade ɛn ɔlso faya tear gas na una financial secretary in fut we mek i wund. Barely 3 months to di general elections we sɔpoz fɔ bi June dis ia, as a party, wit ɔl wetin dɔn de apin arawnd una, especially di recent wan yɛstade na Mile 38, una concerned in terms of security ahead of the elections? Wi ɔlwez dɔn rez wi kɔnsan on dat, ɛn wi ɔlwez dɔn de se ɔl wi want na level playing field. I mean, i nɔ mek sɛns. yu de tɔk se fɔ lɛ sɔmbɔdi ivin gɛt mitin na in yon pati ɔfis, ɔ ivin gɛt mitin fɔ diklia fɔ a pozishɔn, i fɔ aks fɔ polis kliarans, ɛn way yu gɛt ɔda politikal pati de kampen ɔl ova di kɔntri without hindrance? Nɔto lɛvul pleyin fil da wan de? Way i fɔ bi so difikɔlt, prɛsidɛnshal kandidet ɔf di men ɔpozishɔn pati kɔmɔt Amɛrika fɔ kam insay Fritɔŋ, na in yon om, i gɛt fɔ fes difikɔlti. I nid fɔ gɛt ɔl kayn ɔf kliarans to a pɔynt dat polis ivin gɛt fɔ tɛl am ɔmɛni viikul i fɔ drayv na in kɔnvɔy. Ebo, a nɔ fil se da wan de rayt o. A tink se wi kin du bɛtɛ as a kɔntri. Na dimɔkrasi wi de praktis. Ɛn na wi as a neshɔn gri se wi want mɔlti-pati dimɔkrasi. Politikal pati dɛn fɔ bi alawd fɔ ɔpret ɛn di lɛvul pleyin fil fɔ bi akɔdɛd to ɛvri politikal pati fɔ mek dɛn ebul fɔ engej in di dimɔkratik prosɛs. Mista Tunis, una nɔ fɔ mek layf ɛl fɔ wan politikal pati ɔl di tɛm. Dɔkta Samura Kamara wan muv go Lɔkɔ, polis gɛt fɔ stɔp am se dis pɔsin de de, so i nɔ fɔ go de. Dɔkta Samura Kamara wan go kampen na Sambayan Bendugu, polis gɛt fɔ stɔp am se nɔ, yu nɔ go pas bikɔs dis pɔsin de de. Rɔnin met wan go Kailahun, dɛn gɛt fɔ stɔp am se nɔ, yu nɔ fɔ go de bikɔs dis pɔsin de de. Is that a level playing field? Ɔrayt, a nɔ tink so. Mista Tunis, bifo yu lɛf wi yɛstade, akɔdin to yu, bifo Dɔkta Samura Kamara bin ebul fɔ prosid in jɔni fɔ kam Fritɔŋ, nigoshieshɔn dɛn bin apin bitwin una ɛn di IG afta we insɛf bin go na Mile 38. Going forward, aw una pati go kɔntinyu wit dɛn nigoshieshɔn dɛn ya so fɔ ɛnshɔ se una gɛt a level playing field going into the elections? A biliv se wi gɛt a kɔnstityushɔn na dis kɔntri we gi ɛvri politikal pati ɔ ivin di sitizin satin fridɔm ɛn rayt. In di fɔs ples, wi nid fɔ ɔpol. Wi ɔl ɔndastand di pɔblik ɔda lɔ ɛn issues around public order. Na dat mek wi ɔlwez de engej di polis. Bɔt widin di polis, wi ɔlwez nɔ want fɔ biliv se ɛvri polisman bad. Bɔt yu av sɔm polis ɔfisas we de tek satin ɔdas, ɛn wi ɔlso gɛt fɔ ɔndastand se ivin wɛda yu na polis ɔfisa ɔ yu na militɛri ɔfisa, yɛs, yu fɔ tek ɔda, bɔt yu ɔlso ɔbligetɛd nɔ fɔ tek ɔda we yu no se go go agens yu yon code of conduct as a police officer or military officer, ɔ we go go agens di laws of this country and the rights of your fellow citizens. Yu gɛt di rispɔnsibiliti ɔlso fɔ rijɛkt ɔda we yu no se rɔng. Ɔrayt, dat na Sidi Yaya Tunis. Oke, wi dɔn yɛri Sidi. A tɛl yu se dis na Sidi in yon akawnt. We sɔntin apin, trɔst mi, ɛvribɔdi gɛt in yon akawnt we i go gi yu. I at pɔlitishan bak. I at fɔ lɛ i mit udat go tɛl yu tru, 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 tru. Bɔt wi dɔn yɛri Sidi in yon say. Na dɛn udat, nɔto Salon polis? Oke. Lɛ wi yɛri Salon polis dɛn yon say. Agrimɛnt bin de se 10 motoka. Salon polis se di kɔnvɔy kam pas 10 motoka. Na de di ishu kam. Oke. Lɛ wi lisin frɔm di say ɔf Sierra Leone Police. Wetin dɛn se? Lɛ wi lisin dɛn. Dis na di ed ɔf Salon Police, Media One. Na Radio Democracy, ya? Gɛt ɔn di layn Assistant Commissioner of Police, Braimah Kamara, we na di ed ɔf polis midia as wɛl. Gud mɔnin ɛn wɛlkɔm to di program. Yeah, good morning. Lisin to di All People's Congress Sidi Yaya Tunis, we ɛksplen dɛn yon say ɔf wetin ɛgzaktli apin yɛstade na Mile 38. Fɔ seka di polis, tɛl wi di say ɔf di polis na wetin bin apin yɛstade na Mile 38. Oke, lɛ jɔs gi di jɛnɛsis ɛn dɛn wi muv ɔn to Mile 38. Wetin So, i gi wi di statin, di jɛnɛsis. bifo dɛn rich 38. Wetin lid to wetin apin na 38? Lɛ wi kɔntinyu. Dr. Samura Kamara kam Salon on Saturday, pas di nɛt na Lungi, and then the initial plan was fɔ pas, fɔ krɔs wit di fɛri, and then later on, on Sunday, dɛn infɔm di lidaship se nɔ go krɔs wit di fɛri egen for one or two other reasons, so dɛn want fɔ kam bay rod. We Sidi de tɔk bɔt da fɛri, i se dɛn tɛl dɛn se di fɛri nɔ de, i de on standby ɔ wetin, di fɛri kansul sɔntin. Bɔt kɔnsanin di fɛri na ya, i se one or two reasons dɛn se dɛn nɔ de pas na fɛri egen. Oke, mebi na di sem tin. Kɔntinyu, sa. Tru Port Loko. And so, wɛl, dat wan wi tek, wɛl, i tek di polis off guard or unawares, but that notwithstanding, di polis gɛt fɔ gɛt sɔm engagement wit di lidaship. Di plan was dɛn de yuz fɛri. Bɔt bikɔs dɛn se naw dɛn nɔ de yuz fɛri egen, na Port Loko dɛn de go pas rawnd, i tek di polis unawares bikɔs polis bin dɔn se i go fɔ kɔmɔt ɔp ya na di otɛl, na bay ɛyapɔt ya na, fɔ rich kam dɔŋ na fɛri, i dɔn de at. Wi jɔs de provayd da kɔnvɔy de kpap, wi rich. Bɔt naw bikɔs dɛn de go rawnd, Salon polis se i tek dɛn unawares bikɔs dɛn nɛva plan fɔ go rawnd. Of the APC, i tɔk wit dɛn, ɛn dɛn ɔl gri fɔ se, oke, sins plan nɔ bin dɔn de, polis nɔ bin dɔn put plan in ples fɔ risiv a very large number, di polis go alaw 10 vehicles. Yu we bin de aks, i se polis nɔ bin gɛt plan. Bɔt wet o, yu tink se dɛn wan dɛn we go wet na Masheka, dɛn nɔ fɔ bin kam wet na fɛri jɔnkshɔn? I fɔ bin difrɛn. Ɛniwe, dɛn nɔ bin gɛt plan fɔ go rawnd. So bikɔs ɔf dat, agrimɛnt de se, wɛl, na 10 motoka nɔmɔ wi go ebul fɔ provayd sikyɔriti fɔ. Wet o. Oke. A se, Salon polis, ɔntɛl wetin dɛn sabi, mi nɔ sabi. So dat na nɔ kwɛstyɔn. Na 10 motoka dɛn go ebul provayd sikyɔriti fɔ. So back and forth, dɛn gri, no prɔblɛm. So polis stat fɔ provayd sikyɔriti. Dɛn di polis, na polis de lid, ɛn na polis de na di bak. Di 10 vehicles, so they were all coming. Dɛn kam pas tru Port Loko, bay di tɛm dɛn mit Masheka, yu no, di nɔmba dɔn plɛnti. Bay di tɛm dɛn rich Masheka, di nɔmba dɔn plɛnti. Salon polis. Dɔn plɛnti, i dɔn pas 10 vehicles, ɛn ala-ala bigin kɔmɔt de. So usay di ala-ala bigin kɔmɔt? Na Masheka? Bikɔs i se bay di tɛm dɛn rich Masheka, i dɔn pas 10 vehicles, ala-ala bigin kɔmɔt. And so di lidaship ɔf di polis disayd, dɛn infɔm di polis se, wetin de apin na Masheka ya, wi dɔn gɛt mɔ vehicles on the road, because whatever de apin bitwin di polis lidaship ɛn di lidaship ɔf di APC, wi de also de infɔm di chif ɛgzɛkyutiv fɔ se these are the situations ɛn na so tins de apin. So, until de, kɔmyunikeshɔn bin de tek ples bitwin di polis hierarchy, di wan we de provayd di sikyɔriti, ɛn di polis hierarchy. So dɛn disayd se, oke, lɛ wi wet na Mile 38 ɛn si wetin apin. Bay di tɛm dɛn kam Mile 38, di vehicles were over 60. So dɛn bin disayd fɔ jɔs wet dɛn na Mile 38. Bay di tɛm dɛn de rich Mile 38, di vehicles dɛn dɔn pas 60. Ɛn so di polis gɛt fɔ engage dɛn se initial arrangement bin dɔn de se na 10 vehicles go kam na tɔŋ, ɛn dɛn di ɔda wan dɛn go rilis dɛn smɔl smɔl. Ɛn initial arrangement, 10 vehicles go kam na tɔŋ, dɛn di ɔda wan dɛn, dɛn go rilis dɛn smɔl smɔl. Oke. Wi de du dis wan. Wan, wi nɔ bin dɔn gɛt, lɛk se, there was a request. Bikɔs normally we yu de du dɛn tin, yu mɔs gɛt a request frɔm ɛvri ɔda political party, ivin di wan we de in governance. So Salon polis se dɛn bin sɔpoz fɔ dɔn gɛt a request Bikɔs Salon polis de tɛl yu naw se ivin di prɛsidɛnt de mek rikwɛst. Oke. Way a nɔ fɔ biliv? We yu de wɛlkɔm yu lida, yu want fɔ gɛt a very big event, I mean, yu de gɛt di polis informed as provided for by law. So we yu de wɛlkɔm yu lida, bikɔs a se prɛsidɛnt, dis na, na Prɛsidɛnt Bio, we SLPP, ɛni, lɛk dɛn say we yu si di prɛsidɛnt de go so, ɛn de mek rikwɛst to Salon polis se, e, di pa de kam tumara o. Wetin Salon polis gɛt fɔ se? Ɔfisa, kɔntinyu, sa. Bɔt dis wan na bin more or less like impromptu. So, but Impromptu. Salon polis nɔ bin plan am. Dɛn bin plan se na fɛri dɛn de go tek, but however, dɛn go rawnd. This gentleman's agreement, like I say. Gentleman's agreement. Na dɛn sidɔm, dɛn gri to dɛnsɛf se, bo, lɛ wi jɔs mek am 10 motoka. Bikɔs wi bin fil se na fɛri una de pas, bɔt sins una nɔ de pas fɛri egen, na 10 motoka wi go ebul provayd fɔ. Dɛn se yɛs. Udat gi di bet? Udat fɔl fɔ di bet? Lɛ wi kɔntinyu. Oke, wi go alaw 10 vehicles so dat yu go kam insay Fritɔŋ, bikɔs na Fritɔŋ i bes. Bɔt we di nɔmba so laj, de above 60, da wan de gɛt sɔm potential fɔ kriet anɔda prɔblɛm insay Fritɔŋ. Wi don't know wetin gɛt fɔ bi di reaction of pipul. Pipul go kam, dɛn polis nɔ ebul fɔ provayd di kayn sikyuriti polis fɔ provayd. If ɛnitin kɔmɔt de, na di polis yu gɛt fɔ blem. Yu dɔn si? If polis nɔ ebul provayd di sikyuriti we yusɛf sɛf want dɛn fɔ provayd, ɛnitin kɔmɔt de, yu go want fɔ blem Salon polis. That's true. Media One. Kɔntinyu, sa. Na di polis nɔ provayd sikyuriti, bɔt di polis nɔ plan fɔ am. Bikɔs di polis ɔlrɛdi dɔn bin dɔn gɛt a pre-plan se a rikwɛst dɔn kam se dɛn gɛt fɔ gɛt a kind of welcoming na Freetown, big ceremony. So polis go du dɛn kayn of deployment. Jɔs lɛk aw wi du da deployment we di pati de kam frɔm di kɔnvɛnshɔn na Makeni. So polis se, lɛk we afta da kɔnvɛnshɔn we Dr. Samura kam na tɔŋ, dɛn fɔ bin dɔn infɔm dɛn lɛk dan de, da wan de dɛn ebul fɔ provayd di sikyuriti nɛsisɛri. Bɔt bikɔs dɛn nɔ bin infɔm dɛn, ɛn dis wan na impromptu, so dɛn gɛt fɔ stik to 10 motoka. Wi nɔ gɛt da kayn deployment de. I nɔ de pat of di agreement. Dis wan na jɔs gentleman's agreement. So di polis gri se dɛn go alaw di 10 vehicles fɔ pas. Naw di leadership of di APC se nɔ, na mi pipul, lɛ dɛn ɔl go pas. So na de di back and forth bin de, back and forth, back and forth, back and forth. So yu dɔn yɛri? 10 vehicle? Nɔ. Naw wi dɔn rich na tɔŋ. Wi nɔ de tek 10 vehicle. I se so na de di back and forth bin de. Na de di back and forth bin de. Oke? Tru di back and forth, wetin gɛt fɔ kɔmɔt de? We lid to back to where the police say, okay, if that is the case, then we have to disperse the entire people. So within di back and forth, dɛn nɔ bin ebul gɛt headways. So polis se, wɛl, yu no wetin? Wi de dispas ɔlman. Aw? Di rod blɔk. Bɔt polis se dɛn de dispas ɔlman. Usay dɛn fɔ go? Bikɔs yu can't go towards Freetown, yanda blɔk. Aw dɛn dispas ɔlman? So na di situation. Bɔt di IGP sɛf sɛf, di Inspector General of Police, bin go na di scene. I engage di leadership of di APC. And then at the end of the day, di sem arrangement we bin dɔn de, we dɛn initially mek, se we dɛn de Lungi, na in kam to fruition. Yu dɔn si wetin a bin de se naw? Fɔ se di sem arrangement we bin de, we di IG kam, na in kam bak to di 10 motoka. Fɔ de-escalate tin. Una de lid di convoy. Na una o. A se, ilɛk na 20 meters to da fɔs blɔk. Lɛ dɛn tek wan kɔna, dɛn lɛf di ɔda wan dɛn we de kam na di ɔda len, lɛ dɛn pas. Dɔn dɛn sɔlv dɛn prɔblɛm de. Oke. Na di 10 vehicle go pas ɛn dɛn go alaw di ɔda vehicles dɛn leta, smɔl smɔl. So di polis provayd escort ɛn dɛn bring Dr. Samura Kamara to tɔŋ, 10 vehicles, go lɛf am ɔp to in os. Na dat na di situation. That's aw una bin disperse di rɛst ɔf di wan dɛn we bin de de. Bɔt bak to usay yu stat on the gentleman's agreement we yu se di polis bin gɛt wit di All People's Congress, APC pati. Aw realistic dis patikyula gentleman's agreement bin de, we yu tek into consideration frɔm di ɛkspiriɛns we polis dɔn gɛt, a political leader moving from one point to another, una gri fɔ gɛt an agreement se na 10 vehicles dɛn go ebul fɔ bring kam tɔŋ. Aw realistic da projection de bin tan lɛk for a political leader moving? Well, you know, we are all mature people. Wi ɔl na big pipul dɛn. Wi ɔl, a biliv se wi nid fɔ ɔndastand wisɛf. Ɛn di polis na an institution and an institution of the state. Ɛn ɛvribɔdi we bin involved in the arrangement na Sierra Leonean. Wi ɔl de wok towards the sanctity of the state. And so if wi gɛt dat kayn ɔf arrangement, a nɔ fil se i go tɔn ɛnitin sɔntin difrɛn. Yu engage mi as an institution we responsible fɔ enforce law, ɔndastand? Ɛn misɛf engage yu as a Sierra Leonean and as a political party we gɛt di rayt fɔ exist ɛn fɔ operate, ɔndastand? Se, wɛl, lɛ wi put am dis we so that at the end of the day, una nɔ go gɛt prɔblɛm, una nɔ go gɛt prɔblɛm. Bikɔs at the end of the day, se for example, yu kam wit dat large convoy unplanned, ɛn dɛn pipul kam ɛn yu stɔp di ol tin, ɛn dɛn i lid to a situation we ivin una we de na di vehicles, dɛn kam destroy una vehicles, ɔndastand? At the end of the day, sɔntɛm una layf ivin threatened. Who do you blame? You blame the police as well. So wi jɔs tek am se, I mean, they can engage us and we can also engage them. We're all Sierra Leoneans. We all live within Sierra Leone. And we all know how people dey behave within Sierra Leone. So that agreement was reached, and then we provided security for that point. Frɔm Lungi te ɔp to di pɔynt we wi kam na Mile 38. Frɔm Masheka, na de di nɔmba bigin swɛl. Bay di tɛm wi rich Mile 38, di nɔmba dɔn swɛl, i dɔn pas ɔp to 60. So these are the situations. So na jɔs gentleman's agreement we nɔ bin dɔn de pat ɔf di plan. If dɛn had written to us fɔ se dɛn gɛt fɔ gi am dat kayn ɔf rousing welcome we wi go gɛt fɔ risiv 70 vehicle or 80 vehicle or mɔ, I mean, we did that one for even that convention for Makeni. So yu stil de si usay Salone polis tinap pan dis mata fɔ se dɛn nɔ bin dɔn infɔm dɛn se dɛn gɛt fɔ gɛt bɔku motoka we go fala am. Na de dɛn stil tinap bay dis ol ishu. Bɔt wi plan am ɛn wi put security in place so dat dɛnsɛf go bi protected, ɛn ivin di pipul we de na di bystanders we go de, we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du, we go jɔs de na di rod fɔ luk dɛn we dɛn de pas, dɛnsɛf also go bi protected. But in this situation, it was not like that. Na las minit in di mɔnin, dɛn kɔl di lidaship ɔf di polis se wi nɔ go krɔs wit fɛri egen. I mean, for one or two other issues, ɔndastand? Bɔt so wi want fɔ go bay Port Loko. Yu dɔn yɛri? Se na las minit dɛn kɔl dɛn se dɛn nɔ krɔs fɛri egen, na Port Loko dɛn want fɔ go. Wi nɔ go se dɛn nɔ go kam na Freetown. So at that nick of time, it was like dɛn fɔ du a quick fix, put situation in place, put arrangement in place, we dɛn on dɛn say nɔ go si di polis as if to se di polis nɔ want fɔ lɛ dɛn kam na tɔŋ. We sɔpoz fɔ kam na tɔŋ, bɔt na tɔŋ dɛn liv, and this is Sierra Leone, wi ɔl na Sierra Leoneans. You know, so that was the kind of arrangement. So wi ɛkspɛkt se if wi dɔn put am dat we, both parties dɔn gri, ɛvribɔdi fɔ liv to in yon commitment. That is the whole thing. There are allegations of using live rounds na da patikyula ples na Mile 38 yɛstade. At which point we di polis bin gɛt fɔ rizɔlv se una bin gɛt fɔ shut and also fire tear gas? At which point? So ɔlman we de tɔk bɔt dis layv ammunition, dis layv bulɛt, Salone polis want fɔ clarify fɔ yu, ya? Udat mek allegation fɔ layv round? If yu de Tunis we na di polis dɛn nɔ tɔk bɔt layv round. So usay i kɔmɔt layv round? Yɛ, yɛ. Media One se, usay mek dɛn kɔmɔt wit layv rounds fɔs? I se bikɔs CD Tunis nɔ tɔk bɔt layv rounds. Bɔt CD Tunis se dɛn faya di motoka in fo taya. So wetin dɛn yuz fɔ faya am? Na hunting gun? Na wich gɔn? Wetin dɛn yuz faya am? Bɔt anyway, lɛ wi lisin dis patikyula eria fɔ di layv rounds bitwin Mabel ɛn Salone polis. Motoka taya dɛn. Dɛn se polis shut motoka taya dɛn. So where are you getting that one from? Dɛn faya tear gas. That one is correct for dispersal. But there was nothing like live rounds. Wetin bɔs di motoka taya dɛn yɛstade na Mile 38? I'm not even aware of Mashaka as dɛn bɔs wan. Gbam. Salone Police se i nɔ aware se dɛn bɔs motoka taya. Oke. A nɔ se dɛn nɔ faya am ɔ i bɔs ɔ whatever, bɔt a nɔ aware. I nɔ se dɛn nɔ faya am ɔ di motoka taya nɔ bɔs o. But as far as Salone Police concern, i nɔ aware. A tɛl yu exactly wetin a no ɛn di infɔmeshɔn we a de gi. End of the day, na wɛn una gri naw se na di IGP insɛf bin gɛt fɔ muv wit Dr. Samura Kamara ɛn in tim? Di IGP go na di scene, and so he's the chief executive officer. So if there is a situation we involve a political party, and then insɛf go na di scene, he had one-on-one discussion with Dr. Samura Kamara, and they understand themselves because it was part of the arrangement for the 10 vehicles. So it's like reminding somebody, se, this was an agreement we made and we both agreed to it. Ɔndastand? So dɛn gɛt a one-on-one engagement ɛn dɛn ɔndastand dɛnsɛf. Ɛn ivin Dr. Samura Kamara ol in megaphone ɛn anawns se di 10 vehicles we a kɔmɔt wit na Lungi, na wi 10 de kam, na wi 10 fɔ pas. Di ɔda wan, dɛn go alaw dɛn leta. And everything was quiet. Ɛn na so i apin. Bifo yu de lɛf wi, yu se polis nɔ aware se yɛstade ɛnibɔdi bin shut live rounds na Mile 38. In case pipul dɛn gɛt evidence fɔ sho se polis bin shut live rounds, frɔm di explanation we Sidi gi ɛn di videos dɛn we wi de si, wetin go gɛt fɔ apin frɔm di polis in angle in terms of using live rounds na da kayn situation de? A tɛl yu se di polis tɛl mi, i tɔk na, i tɛl mi se dɛn faya tear gas. Ɛn misɛf aware se dɛn faya tear gas. If dɛn faya live rounds, that could be checked. But as far as I know, mi we de tɔk to yu, I'm not talking about the police generally. Mi nɔ aware se dɛn faya bullets. But that is subject to lɛ dɛn chɛk di tin ɛn si if dɛn faya live rounds. Bɔt mi as an individual, mi de se mi nɔ aware. Me as an individual, not generally the police. But even, like, okay, not generally the police, bɔt mi de wan as an individual, de se i nɔ aware. So nɔto polis o, nɔto polis nɔ aware o. Na di pɔsin we de tɔk fɔ polis as an individual, na in nɔ aware se dɛn bin faya live bullets. Eh? So yu de tɔk on behalf of the police, not as an individual. Yeah, as an individual. I'm the one speaking to you now. As an individual, I'm the one speaking to you. On behalf of the police, yu se di polis nɔ aware se live rounds dɛn faya am yɛstade na Mile 38. Can we move the discussion forward? Yɛ. Maybe stil leta wi pan dis 38 live rounds, nɔ live rounds. Salone Police se, lɛ Mabel move di discussion forward. Bikɔs wetin i dɔn tɔk se i nɔ aware, i nɔ aware. Yu se wetin? Can we move the discussion forward? Dɔn. Can we move the discussion forward? Bikɔs wetin yu de tray fɔ gɛt na mi mɔt, yu nɔ gɛt fɔ fɛn am de. A dɔn klia da wan de, madam. Se polis nɔ aware se dɛn yuz live rounds na Mile 38 yɛstade? Madam Moderator, a dɔn mek di pɔynt vɛri klia. A dɔn mek di pɔynt vɛri klia. Eh? Way yu stil de tawa pan mi? Eh? A nɔ aware. As an individual o, nɔto as polis. A aware, mi nɔ aware. Bɔt way yu stil fasin dis live rounds, nɔ live rounds? Muf fɔwɔd naw, nɔ? I nɔ gri. I jɔs de tawa nɔmɔ pan di live rounds. Eh? Oke. A se mi as an individual, Sidi Tunis dɔn mek am vɛri klia se dɛn faya tear gas. Ɛn misɛf aware se dɛn faya tear gas fɔ disperse pipul. If yu se dɛn yuz live rounds, that could be checked. It's subject to investigation. Wi go chɛk am. Lisin keenly, Sidi sɛf mek mɛnshɔn se dɛn yuz live bullet ɔn motoka taya dɛn. Mabel stil de tawa o. Eh? Una ɔl we de tawa se dɛn yuz live rounds yɛstade, dɛn yuz live rounds. In tu una dɔn yɛri naw, eh? So wetin, us ansa wi wan gi yu naw? Aks am! Aks am! Di man dɔn tɛl yu se in as an individual, i nɔ no. I de tawa nɔmɔ. Eh? Papa Police, yu se wetin? So wetin, us ansa wi wan gi yu naw? Aks am. Eh? Aks am us ansa we yu want. We yu dɔn tɛl am, i stil de persist nɔmɔ. Mabel, i lɛf? We a dɔn provide an answer. Di polis bin yuz live rounds or not? Mabel dɔn tawa. Eh? Mabel dɔn tawa. I wan no if di polis yuz live rounds or not. I dɔn tɛl am lɛ i muv fɔwɔd. Mabel rifyuz fɔ muv fɔwɔd. I dɔn aks am se, us ansa we yu wan lɛ a gi yu naw? Eh? Ɔrayt. So i stil aks am bak. Eh? Dɛn yuz live rounds or not? Wɛl, dat na di assistant. I nɔ ansa egen. Se na we a de ansa yu, na in mek yu stil want fɔ drɛg di tɔk. Na we a de ansa yu, na in mek. So na so wi tek rich ya. Bitwin Salon Polis yon ɛksplaneshɔn ɛn di APC sayd. Na so wi tek rich ya. Eh? So usay yu de? Ibrahim Conteh de, a se na de di kɔnvaseshɔn dɔn. I nɔ ansa egen. Wet. Wet, lɛ yu no se i nɔ ansa egen. Da las say we Mabel kɔntinyu bak fɔ aks am. Naw i nɔ ansa egen. Se na we a de ansa yu sɛf. Lisin da say de. Lisin keenly, Sidi sɛf mek mɛnshɔn se dɛn yuz layv bulɛt ɔn motoka taya dɛn. So wetin, us ansa we yu wan lɛ a gi yu naw? We a dɔn provide an answer. Di polis bin yuz layv rawnd ɔ nɔt? Wɛl, dat Yeng, and there was Yeng. We yu aks da las kwɛstyɔn de, that was Yeng, i nɔ ansa egen. Bikɔs to am, i dɔn provayd di ansa se i nɔ aware. As a person, not as Sierra Leone Police, as a person, i nɔ aware. But that could be checked upon. Eh? Dɛn go chɛk am, dɔn dɛn go kam bak to wi. Chey Barry, yu nɔ de go to buk egen, yu dɔn kam bak ya. So na so da kɔnvaseshɔn de bin ɛnd. Yɛs. Na di Salon dis wan. No, it's not the IG. Na in de tɔk fɔ di Salon Polis. Na in de tɔk fɔ Salon Polis. So na ɔl, wetin? Eh? Una lɛf. I dɔn provayd di ansa dɔn. A nɔ no us ansa unasɛf bin de luk fɔ. Eh? Ɔrayt. Bɔt na in wi mit wit tide. Wetin apin na Mile 38 between the convoy of Dr. Samura Kamara and Sierra Leone Police. Sitizin dɛn we nɔ bin miks bin gɛt fɔ tes di smɛl ɔf tear gas. We dɛn nɔ miks. Salon, ilɛkshɔn de kam. Tensions are high. Ɛn a go tɛl yu bak egen wetin mek di tɛnshɔn dɛn ay. Na bikɔs di prɛsidɛnt we sidɔm naw want di chia bak. So di tɛnshɔn vɛri, vɛri ay. Ɛn di wan we de na do tink to se na in tɔn fɔ gɛt di chia. If i bi se, oke, yu go si nɛks ilɛkshɔn. Lɛ wi se Prɛsidɛnt Bio win dis wan. Nɛks ilɛkshɔn, yu go si, yu nɔ go gɛt dis kayn tɛnshɔn egen, no. I go gɛt tɛnshɔn, bɔt i nɔ go ay as dis. Bikɔs na udat di pati chuz naw, wɛl, na in dat. There are certain phrase dɛn de we mi nɔ de yuz egen. Bikɔs na Salon, dɛn dɔn pwɛl dɛn wan dɛn de. We dɛn se, "O, put Salon fɔs." Pɔsin we nɔ put Salon fɔs, ɔl i de du di rɔng tin, so i de tɛl yu bak se put Salon fɔs. Nɔ so? So na ya. Wi bigin kɔl tu panɛlist dɛn. Wi bigin kɔl tu panɛlist dɛn. Lɛ wi mek am kwik kwik wan pan dis wan. Yɛ? Bɔt na wetin go mek pis ren? Communication, communication, communication. A fil na dan de mi de tray fɔ mek di authorities concerned ebul fɔ du within dɛnsɛf fɔ kɔmyuniket. Welcome on board, Usfriend. Wetin yu gɛt fɔ wi tide, sa? Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks to all the listeners and viewers dɛn. Thanks a lot fɔ tɔk wi tru. Regarding this issue na Mile 38, a min se na jɔs eria dɛn, di eria we mi want fɔ luk at ya, bikɔs a no se pipul dɛn de tɔk of lawlessness, ɛn dɛn de tɔk of recklessness. Dis na dɛn wɔd dɛn ya dɛn de kam frɔm. Bɔt we dɛn want fɔ attribute fɔ si udat dɛn go gi, dɛn go se, "O, civilians dɛn, o, na dis pati, na lawless dɛn du, so there must be some action." Bɔt di kwɛstyɔn, na lawlessness? And then the other aspect wi go luk bak, wi go se recklessness. Oke, di polis dɛn, dɛn go se dɛn akt reckless we. Bɔt wetin na di big chalenj we polis dɛn kin fes? Na ya wi de si se dɛn kin gɛt pɔlisi we dɛn kin gi frɔm di gɔvmɛnt. Bikɔs yu si di gɔvmɛnt spika dɛn kin bring dɛn agyumɛnt dɛn de se, wɛl, dɛn de rispɔnsibul, bɔt wetin dɛn de du, dɛn de gi pɔlisi ɛn stetmɛnt. Bɔt rimɛmba, we yu de gi pɔlisi ɛn stetmɛnt, na rul yu dɔn put ɛn standad to di polis. And then again, di polis, wetin dɛn ɛkspɛkt, according to wetin di minista dɛn bin tɔk recently, tɔk bɔt se, oke, dɛn na dɛn de fɔ gi dɛn yon standad ɛn dɛn yon strategy naw based on dɛn yon standad dɛn bak ɛn valyu, so dat dɛn go dil wit ɛni sityueshɔn we de na dɛn an. So yɛ, wi dɔn de si kɔnvɔy de kam ɔ viikul dɛn de kam, lɔ dɛn put. Bɔt yu aks dis tu kwɛstyɔn dɛn se, wɛl, there's lawlessness ɔ na recklessness ɔ na pɔlisi stetmɛnt we dɛn de se, oke, dis na stetmɛnt we fɔ sho wi infɔmeshɔn ɛn gi wi nɔlɛj. I fɔ gi wi nɔlɛj. Da stetmɛnt de naw we fɔ gi wi nɔlɛj. Na nɔlɛj we di gɔvmɛnt de gi wi frɔm da stetmɛnt, bikɔs na so gɔvmɛnt se, na nɔ de an pan polis, bɔt wi de gɛt an fɔ gi una pɔlisi. Bɔt if una naw egen dɛn gɛt di pɔlisi dɛn naw ɛn di standad dɛn de de we una fɔ dil wit, di kwɛstyɔn se aw una go aproch ɛnitin we una, sityueshɔn we una go dil wit. Una go ebul fɔ tek am ɔp in a bɛta we, una go dil wit am dɔn, ɔ una go aproch am we pipul dɛn go se na reckless we. Bikɔs if yu fala di trɛnd ɔf wetin de apin na Mile 38 throughout dɛn jɔni, te kam na Mile 38, yu si se, yes, there are truth of all the opinions dɛn, bikɔs pipul dɛn dɔn gi dɛn opinion ɛn yu tray fɔ gɛt di fakt naw, dɛn base on wetin pipul dɛn si bak, dɛn go disayd on wetin na di trut. Bɔt pɔynt ya is dɛn travul, yu de si actually certain things we na visual tin, yu si am, i de apin. Dɛn yu de si wetin dɛn de tɛl yu bak se na so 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 tin apin bikɔs ɔf dis. Bɔt if yu jɔs kɔt dɔŋ shɔt, yu kam awt se wetin di polis se, oke, bikɔs ɔf drɔ drɔ bin de, stret, there is action. So yu go kwɛstyɔn naw se na gaydans ɔ na standard procedure una yuz fɔ lɛ una aproch da patikyula sityueshɔn de. Yes, there might be a violence, there might be some other people we confront, bɔt yu go luk at, i rich a threshold ɔ di infɔmeshɔn we una fɔs dɔn gɛt ɛn di intelligence we una de gɛda, either wetin una si naw ɛn wetin una bin dɔn de gɛt. Bɔt ya i go luk lɛk se na infɔmeshɔn ɔ intelligence we based on a kind of, nɔto resentment ɔ yu de kip na yu at, bɔt lɛk sɔmtɛm yu go se, well, it might be a grudge. Na fɔ dat dɛn de akt so. Dɛn yu go aks egen se, wɛl, na so di lɔ se wɛn yu mit a situation, pɔsin pul klos, di nɛks tin, a lɛk i pul klos, i es in an bifo mi, i de tray fɔ misbiev. Di nɛks tin, a fɔ tɔn to di wan we de kam go, na de a fɔ shut, bikɔs dat was wetin wi actually mi si o. A si mɔ ɔf shots dɛn de go towards di eria we di vehicle dɛn bin de, ɛn those pipul dɛn bin stationary, bɔt di ɔda few dɛn actually cross. There's one or two we dɛn si dɛn tinap, but we don't know if they were part of that one. But the point is that the isolated incidents dɛn we de apin during a procedure or process or issue or ɛnitin we de dil wit public behaviour in crowd, yu gɛt fɔ luk fɔs di intelligence we yu de gɛt, ɛn dɛn yu de tray fɔ se a de isolate wetin de sho dis escalation fɔ se dis, i rich fɔ lɛ a go react, i rich fɔ lɛ a go react, ɔ wɛn dis crowd na isolated ɔ i de pat ɔf da grup de. Bɔt i luk lɛk se na isolated wan we dɛn de se, o, wɛl, pipul dɛn bigin argue, bikɔs di wan dɛn we bin de na di convoy, if yu de luk, dɛn ɔl bin de. Di onli tɛm we sɔmbɔdi tro frɔm da convoy say, usay dɛn bin tinap stationary, di Samura ɛn pipul we bin de muv, na sɔmbɔdi butu wan ɔ tu tek di tear gas, tro am awt frɔm usay dɛn bin tinap. A tink di smok bin de bɔn dɛn. So dɛnsɛf, dɛn ivin wɛr blu if yu ɔbzav dɛn. Bɔt a nɔ de tray fɔ se a de sɔpɔt ya, bɔt based on wetin wi si ɛn wetin wi dɔn yɛri, a biliv se na information sharing we di polis gɛt fɔ tray, di intelligence ɛn aw dɛn go confront, aw dɛn go dil wit policy statement we gɔvmɛnt de gi dɛn, ɛn aw dɛnsɛf go luk to dɛn yon standard procedure based on una yon capacity we una gɛt. Bikɔs una nɔ go se una go yuz water cannon, long range device dɛn, ɔ una go wɛr dis, una go du dis. But it's up to aw unasɛf de gi dɛn di policy fɔ lɛ una go kip dɛn sef. Bikɔs if yu de se naw the blame is there bikɔs wi de pul wi an se, dɛn dɛn nɔ go se na wi sɛn dɛn, na wi onli gi dɛn policy fɔ akt. Bikɔs wɛn yu luk at di minista, rayt se na ɔlwez dan de kin pɔynt se policy statement ɛn wi de tɛl dɛn wetin fɔ du, so it's up to them. Wi aksɛpt se na wi responsible, but again, dɛn gɛt fɔ sidɔm ɛn tink ɛn luk na di guidelines. So everybody is put in an area where dɛn go tray fɔ se, well, why you are not independent then, the police? So, but it comes down to this area we a de tɔk bɔt aw dɛn gɛt fɔ dil wit policy statement. Gɔvmɛnt gɛt fɔ sidɔm, dɛn gɛt fɔ sit arawnd, dɛn gɛt fɔ si aw polis dɛn gɛt fɔ no aw dɛn de kɔlɛkt ɛn bi accurate wit di infɔmeshɔn, so dɛn go ebul fɔ assess am timely. Yu si, di polis ɔfisa dɛn ɔlwez gɛt prɔblɛm wit dat. We wi dɔn gɛt issue, sɔmbɔdi dɛn muv am awt bikɔs ɔf communication. Naw in de tɔk se wetin i no, bɔt wetin i no is true. Bɔt dɛn de tray fɔ aks am se, yu na di spokesman, yu gɛt fɔ gɛt infɔmeshɔn frɔm da dipatmɛnt, bikɔs da infɔmeshɔn dipatmɛnt, wi de si dɛn de tray fɔ divɛlɔp am digitally ɛn ɔda tin dɛn. Bɔt aw dɛn go ebul expand am? A dɔn gi an ɛgzampul wan tɛm, na Ghana, America dɔn gi dɛn a solution we dɛn gɛt software we i gɛt a portal, jɔs lɛk a kɔmpyuta, ɛvritin. Wɛn yu prɛs, lɛk yu mit polis naw, so dɛn go jɔs ɛnta di date of birth, ɔ jɔs ɛgzampul dat, dɛn go pul ɔl di infɔmeshɔn. Bɔt da sem wan egen, dɛn de yuz am fɔ communicate within dɛnsɛf. So wetin de apin na 38, if yu fɔ gɛt am na yu desktop, we yu go tap, dɛn i gi. Bɔt egen, i fɔ ɔlwez lan fɔ de se, we are going to investigate. Wi go want fɔ luk, especially wɛn dɛn put an allegation of something, wi go si if dat bi, wi go kam bak to di pɔblik. Bɔt wɛn yu de stand fɔ defy, ɛn dɛn yu de luk at yu standards ɛn di procedure dɛn de ɔnda, dɛn yu de kwɛstyɔn se, dis na a recurrent policy, we na dilemma ɔl di tɛm. I de kam, pipul dɛn de se na so i fɔ bi. Na dilemma, it's recurrent. Bikɔs nɔbɔdi nɔ de chenj di attitude. Wɛn yu gɛt di attitude, na in de kɔz da man we tinap, i pɔynt in gɔn stret, like there was a war front. Yu si am directly, i de go sɔmwɛ na in vehicle. Wɛl, wi nɔ no wich tayp ɔf gɔn, a nɔ no if na tear gas ɔ na G3. But the point is that yu de si attitude of personal instinct. Wan pɔsin yon instinct, i dɔn tɔn da gɔn. Nɔto dɛn ɔl tɔn gɔn o, few of them. So yu de si ɔl dis atityud, yu de bring dɛn na di tebul, yu no udat yu de dispach, di intɛlijɛns, udat de fɔ de fɔ go kam dɔŋ di sityueshɔn, nɔto man we i bi se as i pip na fɔ shut, pip na fɔ du dis. Yu gɛt fɔ fɛn strategies. Bɔt we yu luk egen, se dɛn de luk at di ɛkstanal, we na infɔmeshɔn. Sɔntɛm dɛn dɔn gɛt se, dɛn wan ya, dɛn rɛdi fɔ se, bikɔs ɛnitɛm egen dɛn aks dɛn, bikɔs sɔmwɛ egen dɛn aks sɔmbɔdi na Polie, i tɔk se, wɛl, Samura ɔlwez dɔn tɔk se i go distabilize di kɔntri. So wans da kɔnsɛpt i dɔn de, na so yu de sɛl am awt. Risɛntmɛnt, grɔj, yu dayvat am, yu win di pɔpyules. Dɛn yu go se, wɛl, una di polis, una dɔn no se na dis, so una de go de, dis man ya sɔntɛm go kɔz trɔbul. So yu go bigin de wok awt di layn, se, wɛl, udat de gi ɔtɔriti? A nɔ de se na so in tɛl di polis. Bɔt we yu de asɛs di infɔmeshɔn, if i dɔn tɔk so, na pat ɔf dat dɛn de tɔk se, wɛl, wi nɔ rispɔnsibul, na pɔlisi wi de gi una. Ɛn dɛn di polis dɛn de go akt egen, dɛn bigin de se, wɛl, na pɔlisi stetmɛnt we followed by instructions. So these are the questions, but it all comes down to aw dɛn gɛt fɔ tray luk aw dɛn go ebul fɔ ɛp di polis, da sistɛm ɔf aw dɛn de gɛt dɛn infɔmeshɔn ɛn tray luk at atityud, pipul dɛn atityud. Nɔto ɔlman dɛn de pul fɔ kɛr go na rayɔt kamin. Dɛn egen, yu luk, asɛs bak di timely ɔf aw dɛn pipul ya travul de dat kwik tɛm, bikɔs wi si nyu viikul we dɛn bay fɔ di sojaman dɛn, aw kwik dɛn go de fɔ go rich de, fɔ go stɔp. Bikɔs wi si di viikul stɔp in frɔnt. Bɔt egen, yu go tɔk se bak na di sem tin ɔf escalating or coming down, na lawlessness ɔ na recklessness. Bɔt fɔ mi, a go se na recklessness fɔ da patikyula polis we a si ol gɔn pɔynt am wit di bulɛt. Dɛn na professionalism we di man kam, we na di ɛva, na di bɔs, dɛn kam dialogue, dɛn ɛnd ɔp fɔ opin viikul dɛn go in di ɛnd afta a while. So these are the things we yu de si se dɛn de kam in bitwin, bɔt wetin fɔ kam fɔs, na in kin kam leta. Sɔm man dɔn fil pen de naw, sɔm man dɔn wund. Bikɔs yu de si di kanista, ivin mi at sɔm pɔynt, a gɛt fɔ shek usay a de, fa frɔm usay a sidɔm. A si di kanista fɔdɔm rayt na di ɔda say. We di drayva, a nɔ no if di drayva de na da say dat i fɔdɔm. A si di pɔsin muv. A se dis kanista go hɔt sɔmbɔdi bikɔs i wam. At the same time, i go hit sɔmbɔdi. But all comes down to aw gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into we dɛn de kam. Wi op se whoever gɛt fɔ kam, mek dɛn luk until dɛn ɔl naw wi de si actually dɛn de kam awt somehow because the media is forcing them. Ɛn dɛn se, wɛl, wi no se na fɔlt de, na fɔlt de, bɔt aw una go put strategies wherein di polis, a nɔ go jɔs lɛf dɛn indipɛndɛns, bɔt una go fɛn di we we una go kam na mitin, una strategy, ɛn dɛn yu yon standard ɛn strategy dɛn gɛt fɔ wok towards making a situation coming down. There is quite a lot to it, bɔt lɛk una di midia, yu de du yu yon, yu de tray fɔ skwiz di ɛtiks, yu de tray fɔ bi a broker between everything. Yu de jɔyn, yu de kɔz rialiti fɔ wi go si. Bɔt naw wi lɛf to di polis dɛn we ɔlwez de lɛf a big prɔblɛm. Di prɛs, di polis, pɔlitishan, bɔt di pɔblik, na in dɛn nɔ kin no aw fɔ dil wit. So, but the police has a big target, ɛn a no se dɛn gɛt a big target, so dat dɛn go ebul fɔ ɛp pis. Na dɛn wi gɛt fɔ de yɛri mɔ, ɛn wi de gɛt di CSOs, bɔt na dɛn mɔ gɛt fɔ tray fɔ no aw dɛn go dil wit dis based on the training dɛn we dɛn dɔn de tren dɛn ɛn aw dɛn go aplay dɛn. But remember, having few people in a community we go always bring a crowd lɛ i misbiev, una fɔ no dɛn, una we de manej di krawd egen. Jɔs lɛk unasɛf, di polis fɔ no bak, nɔto ɔlman una go tek una gi gɔn ɔ sɔntin fɔ go na ɔl say. So yu de put a neutrality of dealing with things so dat kɔntri go go bifo, so dat wi nɔ go gɛt say we bi se wi jɔs de kɔlɛkt, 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 kɔlɛkt grievances fɔ lɛ wi nɔ go go bifo. Thank you very much. Let God help wi neshɔn. Lɛ lida dɛn tray fɔ luk wetin wi go gɛt fɔ gɛt bifo. But police are now on the front fɔ lɛ wi go si aw dɛn go ebul ɛp wi fɔ lɛ wi go tru dis transition of election time. Thank you very much, sir. Thank you very much, Us Friend. Yeah, welcome. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to Us Friend fɔ in submission tide. The police and the APC convoy from the airport to Freetown. That's what we're talking about. In case you just join me. Salone. A de si di kɔmɛnt dɛn. Yɛs, Umar, wɛlkɔm, sa. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, thank you very much, Triple H. To ɔl di viewers dɛm, una sɔri o, mi vɔys nɔ klia tide. A de ɔnda di wɛda. Triple H, dis tin, i bin simpul. Communication, communication, communication. You said it all. Dɛn gɛt polis we lid di kɔnvɔy, polis de bifo, polis de biɛn. Lɛk we dɛn bin rich Mile 38, dɛn polis we bin de bifo, na dɛn bin fɔ kɔmyuniket wit di polis dɛn we dɛn mit we blɔk di rod. Tɛl dɛn se, na 10 motoka dɛn wi kam wit o. So dɛn wan ya we wi kam mit na ya, una ɛp wi lɔ push dɛn na kɔna. Di 10 dɛn we wi kam wit, bikɔs di flag bearer ɛn di IG dɔn ɔlrɛdi gɛt agrimɛnt. Lɛ wi push dɛn na kɔna, lɛ wi pas. So Samura nɔ bin fɔ ivin tɔk. CD nɔ bin fɔ tɔk. Na di polis dɛn, na dɛn naw bin fɔ tɔk to di ɔda polis dɛn se, wi dɔn kam ɔl di we na Lungi. Ɛvritin oke. Na 10 motoka dɛn kam wit. Una muv dɛn wan ya na kɔna, dɛn wi pas. Simpul. I mean, i nɔ bin fɔ warrant no tear gas. I nɔ bin fɔ warrant no blɔd. Bɔt di polis dɛn kam de, if polis se wan, sɔmbɔdi se tu, dɛn tek am se na chalenj, dɛn faya tear gas. Dɛn gɛt fɔ ritren wi polis dɛn bak. A nɔ fil se sɛf Salone gɛt riot police. Wi fɔ gɛt riot police. Ɛn wi fɔ gɛt pipul dɛn na di gɔvmɛnt we no aw fɔ kam sityueshɔn dɔŋ ɛn aw fɔ andul sityueshɔn. Simply, wetin de go ɔn na Kenya rayt naw, i pas di tɛnshɔn na Salone. Raila Odinga tray de, i kɔl pipul dɛn se lɛ dɛn go na di paliamɛnt. Lɛ dɛn go insay di paliamɛnt. Bɔt di prɛsidɛnt, William Ruto, kɔl am. I se, "Nɔ, lɛ wi tɔk." Ivin tide, Odinga, i kɔl bak. Se lɛ pipul dɛn kɔmɔt na do. Jɔs naw na wi sɔbmishɔn, a tɔk bɔt Liberia. Wetin Sam mek, we dis gay na Liberia de go, George Weah de go tru rayt naw. If na Salone, lɛk na chaos. Yu na di ed ɔf stet. Na yu gɛt fɔ gɛt di sɔft sayd. Na yu gɛt fɔ fɛn we fɔ sɔftin di chaos. Na onli wan pɔsin go ebul sɔftin di chaos na Salone rayt naw bifo dis ilɛkshɔn. Na Maada Bio. I gɛt di pawa. Na Afrikan pɔlitiks wi de tɔk bɔt naw. Nɔto ovasi we di prɛsidɛnt nɔ go no, polis de du wetin dɛn wan du. Polis, nɔ. Ɛnitin we de apin na Afrika, wans i gɛt fɔ du wit polis, militɛri, di prɛsidɛnt gɛt di upper hand. Maada Bio gɛt fɔ ebul fɔ kam dis tin dɔŋ. Yu no, Salone, luk ɔl wetin wi de lɔs naw to Ghana. Salone nɔ ivin sef. Bɔt pipul dɛn stil de tɔk se Salone na wan ɔf di sef kɔntri dɛn na West Africa. Na lay. Ghana na dɛn de gɛt ɔl di ɛnjɔymɛnt rayt naw. Investors dɛn, na Ghana dɛn de go. Triple A, if yu wan go invɛst yu mɔni, ivin if yu na Salone man, yu nɔ no se tumara APC ɛn SLPP go hip fɛt. Bikɔs luk usay dɛn go faya da tear gas. Pipul dɛn de na Mile 38 we nɔ bin no natin sɛf se Samura de pan kam. Dɛn it tear gas for no reason. Fɛns go fɔdɔm. Yu biznɛs dɛn damej am fɔ no rizin. Dɛn polis ya, dɛn fɔ gɛt we, dis tin bin simpul. Dɛn we kam, we mit dɛn wan we blɔk, na dɛn bin fɔ dɔn tɛl dɛn se wi oke. Wi no di 10 motoka dɛn we wi kam wit frɔm Lungi. Lɛ wi muv dɛn wan ya, lɛ wi kɔntinyu. Simpul. Bɔt nɔ, dɛn blɔk, dɛn dɛn se na krawd, wi fɔ dispas dɛn. Nɔto ɛni krawd na tia gas yu go yuz fɔ dispas. Kɔmyuniket. Wi de si we polis dɛn de du am rayt naw. Dɛn de go na dɛn makit ples, dɛn de sing wit mayk, dɛn de tɛl dɛn se, no vayolɛns, ilɛkshɔn de kam, una nɔ kil unasɛf fɔ pɔlitishan. Luk aw dɛn de du dat izi. Way dɛn nɔ du dat yɛstade? Wi de go ɔn fɔ se, lisin, wi dɔn gɛt arenjmɛnt, na onli 10 motoka fɔ pas. Una we nɔ de pan di 10, una pak na kɔna. Mi vɔys nɔ gud tide, Triple A. Thank you very much, my brother. Thank you very much, Umar. Yɛs, Umar, ivin do in vɔys, i stil bin de strɔgul fɔ mek wi yɛri frɔm am. Yu we dɔn gi stas, tɛnki, tɛnki, yɛ? Una ɔl we gi stas, una tɛnki. Di Salon we wi want na pisful Salon. Wi nɔ want ɛni Salon we gɛt drɔ drɔ. Ɛn na wi ɔl rispɔnsibiliti fɔ kip di pis. Na wi ɔl gɛt di rispɔnsibiliti fɔ kip di pis, yɛ? Unfortunately, no phone calls today. Di fon layn nɔ de wok. Di fon layn nɔ de wok, so no phone calls today. Bɔt wi gɛt fɔ de bak tumara. Sɔntɛm tumara wi go dɔn fiks di fon layn dɛn, we dɛn go bigin fɔ wok. A biliv se wan tin we wi ɔl go gri wit, Wan tin we wi ɔl go gri wit, na fɔ se wi ɔl want pis na Salon. Na in wi go gri wit. Kemokai se i gɛt kwɛstyɔn fɔ aks. I se, Triple A, i rayt fɔ put kɔnvɔy on any road at any given time fɔ blɔk ɔda viikul dɛn we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit di kɔnvɔy? Fati Fati, wetin yu de laf? Di fon kɔl dɛn nɔ gri wok tide. Di fon kɔl dɛn nɔ gri fɔ wok. Mebi sɔntɛm i luk lɛk se wi blɔd dɛn ɔt. Na in mek di fon kɔl dɛn nɔ gri fɔ wok tide. Fati, na yu de kɔl nem, ɛ? Oke. Na di nɛtwɔk, na di nɛtwɔk. Lɔ bia. Na di nɛtwɔk. Wi op se one way or the other wi spik yu langwej. If wi nɔ spik yu langwej egen, sɔri fɔ wi. Yɛs, Bonga se i nɔ biliv dat. Ɔlrayt, stil, stil. Monica se di inosɛnt yut dɛn rɛdi bak fɔ go day. Se dɛn de go day fɔ wetin dɛn nɔ go ɛva ɛnjɔy. Se na confused generation. Abati Kekaba se na tɛnshɔn. Na nɛtwɔk. Na nɛtwɔk, bo. Se nɔ gri. Bɔt na nɛtwɔk. Lɔ lɛf am pan nɛtwɔk. Remember se na technical issues. Yu de tɛl gud ivnin, de tɛl gud nayt. I mean, yu dɔn si. Naw wet, wi dɔn kɔl Sierratel, dɛn kam fiks di nɛtwɔk. Tide wi gɛt nɛtwɔk ishu. Joby se dis wan ya, na pan ayp. Yɛs. Na nɛtwɔk, bo. Nɔ mek, yɛs, Yu si aw Mabel trit Salon polis, ɛ? Yu si aw polis sɛf andul di sityueshɔn? Nɔ mek a andul am so. Ɛ? Na nɛtwɔk, bo. Franco jɔs se a dɔn gɛt brawn ɛnvɛlop. Di gay se na kɔrɔpshɔn. Bɔt lɛ wi jɔs tek am se na nɛtwɔk. Wi dɔn kɔl Sierratel. Sierratel de kam fiks am. I chɛk bay yu. Wi dɔn gɛt e-visa. Tumara wi go de na tumara. Jaden Conte, na naw yu de kam? Ɛ? Tumara, Prɛsidɛnt Bio de 5 ia na ɔfis. 5 ia na ɔfis. Pas it fɔ da tin o. Kamara Skino se fɔ we di nɛtwɔk de dɔŋ tide na vayoleshɔn ɔf ɔl di lisina dɛn rayt. Bintu Sama se, sins wɛn di fon layn nɔ wok egen? Nɔto di layn, nɔ, na spɛshal, na satɛlayt fon. Ɛn di satɛlayt fon na wi yuz fɔ di panɛlist dɛn. Na satɛlayt fon wi yuz, wi nɔ de, ɛn da nɔmba de wi nɔ kin wan gi awt so. Ɛn i se, if Sierratel na Amɛrika, yu dɔn si. Wɛl, ad am pan Satide yon. Wɛn ya, a tink Alpha bizi wit di jɔb, that's why. Yu no se whenever yu available, ɛn di wan dɛn we una nɔ kin yɛri so, na di jɔb dɛn kin ol dɛn. Na in mek yu nɔ de yɛri dɛn. Usman Tolly, Alpha, we yu nɔ gɛt am, Tony. But when they are available, they are always here. A mek Kemoka se wi nɔ gɛt nɛtwɔk prɔblɛm na ovasi. Wɛl, na di studio wi gɛt nɛtwɔk prɔblɛm. Na lɛf bo. Sa Dauda se, Triple A dɔn blɔk dɛn kɔnvɔy. Na Sierratel bo, una blem Sierratel. Wi gɛt to se na bikɔs a nɔ pe, a wi dɔn si. Yɛ, wi gɛt to kek am bay yusɛf. Nɔ, lɛ wi kul am dɔŋ. Rayt naw, di blɔd dɛn ɔt. We yu si di blɔd dɛn kin ɔt, bɔt di fon sɛl sɛf, i de day. In na in de tɛl. Oke. Bɔt wi go de bak tumara, yɛ? Wi go de bak tumara. Tu na naw de du am dɛn dez, ɛ? Sierratel de stil ɔpret Triple A. Sierratel, gɛt fɔ fɛn udat yu de blem am pa. Fatmata.Conteh se in de Freetown rayt naw ɛn in yon nɛtwɔk oke. Wɛl, i dipɛnd ɔn usay yu de. Usay mi de, mi nɛtwɔk nɔ oke. Alusine Busy Park se mi fɔ jɔs tek tu kɔl nɔmɔ. A balans. Fati, Fati. Yu si ɔmɔs a kɔl yu tide, ɛ? Ɔlrayt. Wet, lɛ a kɔnt dis. A de kɔnt dis ya. Na so wi de tek lɛf ya.